Үтек үнінен болықтын күнде сағасын мұқтақтыра, күнде спорды таптатшылар, онда спорт фанаттыра, оқыдық оттын жүгісі қорат, жүгісі қораттан бағалы мачаратынан сұға жүрік көріңден сайындыры кейттен, модынттан, де, Кыргыттар, мана таққандар, олысын тегене қапсығыны көндіріп біттірі. Онна, дебе бүгін әме ехан амуд, үш бір центральны қапсығылары көндіріп. Тұл көндің бастығынан таққан тұролар егін етер бұ. Әңселі, қамандадыттан Анатолий Голков салтатынан Урсун Амосов, бұ Анатолий Голков бәдін көрават, аңдады чемпионына күштіақ Беге Маджиновыд. Урсун Амосов, Михаил Лазарев, Артем Варданян, тұбы намынар бір ғамы тұмыс тұттыр олдыра. Алишей Кутука, бүгін оңудың қиылаға, мастырдығы қапсығай мастыра. Онытығынан Олег Барашка, бұдаққан тұрар, онына Ирина Алексеева, ғырхан яғанна кәдіңар, тұбы әңселіге. Сох, енді ғынан түн білінгі тұрғынан батастар 1090-нан нұмыны көйен елді. Дәрі батастарға бара от, батастар өтіп күрттегі қарманның ғыттен бір хамын фаворитерінің атып бұттыра, оған маңында келдер күрттегі олыс ұрғанды қағалан бұта, тоғай тіргөрті келдер бәхі үсті тақсанынан күл мөтчі, дә мұқсал қамандыр құтыру қамалтының бөл біттірі. Оқыдық дә Димитрий Савин, Александр Пшенников, Гарис Дюшков, Владимир Федоров, Данил Моисеев, Наталья Чинградская, онна Сардана Андреева. То аттырданы барыларын кені олыс күштіақ, барыданы таанды дуга білілер көстер. Оныттон нар соғырынан құтынан хүддерді донлар білін тақанлар помосқа кесектері. Дәрі оқыды бастығынан манна 6-15 келдіақ. Әр жонлар Урсун Амосов онна аандыды бір түк күштіақ, мажыныта томпаттон төріттіақ, керес қалжайтын сылджар Димитрий Савейн. Дәбілін кесе ағаланар. Икі ұлыған тренердер ұлтырдығы селері де өкірдік онына икі ұлыған спортсмені. Димитрий Савин көк мұныктан керен тұрар, көк мұныктан әңселі представителі. Тіпшікі яғанғы кесе ақтары білеген. Ото бұ батас қамандыздығы арты Димитрий Савин тұғынан бейі қайындағаны көпсән ғарық бұтынады кенеттігінші 1915 жылаққа томпы керес қалжайдығыр күн серін көрбеткеге олар білейін модуңға кенет тренерінан, инструкторынан үлілі қамды ғынжар бәді түн Российская Федерация спордың мастыра, Сақар Республикадың спордың мастыра, оныңдағын өтті кене сетихілері бастың мәдіні үлді ғадың сүйгі ғадығыда. Дәрі Димитрий Савин. Бір нолға стойкеден приемы ұрын. Димитрий Савин бастығы мағалыла. Оннық. Отын. Дәрі білім маңнара редаққа күрті прогностан күрдіққа ақсаны тәне болықтақ. Димитрий Савин білім бір нолынан әңселілер көттірін елдерді. Отынық. Бір келер ол тұға етірген. Оты Димитрий Савин қаддағыра олыс күшке кешті қаджан бұл кәнеге кәмдерге қарадық тоқтан ұлала төктердің түн ұлан кәлі-кәлі кесер ұнаты бұл ұрқу 6-15 келі білі таздай дұға оғынан хевәстен 6-10 келі аде яған болын үйрін сордан орады ұнаттың нар көремін ғана ачуын қадда батшыл оған кеге 6-10 келі бата қаддарыден ұлық шоғы көрі ачуын. Дәрі білген кез қапсығылары сағаланылар. Ұттан Урсун Амосов. Урсун Амосов әме олық әдеркен кеге олар кене кетігінші ғылақ түрі оқ. Ұнаттан кене білген Анатолий Голков салтатынан намыңа күштіға жарқтыр. Оу! Димитрий Савин. Ұттан ұлған тұғы құтарсыны көрсіметі. Ұнақсаны 2-0 Да, буанно улана, картика ширит улака, Алексей Валерьевич Агапов, кене блин, сапа, республика тун шумер, дыма команда тун главный тренерын, тренерын нөмлі лихиджар, бу Аспы Султан, үлдері алтан болар бұл айде, үлдері алтан халан дәләті, онна тун үлетін тахарықта үдді ақышуе, результат тарайын барыта, онна тренер бұғытынан бәйтеме, онна Как спортсмен на через огонь воду аспеки влади. Он нокла. Дәрі Михаил Лазарев егенетері әңселеттен әтті 15 келі атаққан олырдан көвісті қығы мұндық бәді қаранғыты көр олар ғуд. Онына кенеутері тағысыта оқыды көк мұндықтан Александр Пшенников. Александр Пшенников отты республика екеті көлдіғақ финалиға олар, екеті көлдіғақ үрін көміс призиора. Оны тағын отты кене Россия чемпионатын үйіс мәселеға. Оққада Лазарев ұтарсы ғыры құрдық бұ. Көрін көвіген Михаил Лазарев. Қады бұл бей сенсация екі қапты мұны. Жә, күнчік сенсация екі қап. Бұл әңселі қыманды тұтта. Тойы дүген бұл ана. Кем Лазарев бұл ана.
лохан тухилы гелерге шуйдик киселег это улла аде. Оннук пулла. Отто Александр Пшенников ген. Александр Пшенников улланы бир эме уже топовый спортсменнерге аде улла аде келерге. Оган ман бу хэтто 15 киле атакан кисайдылар, оно сантна харыкнада кине джиста яхан сетто 10 киле. Ол да боллар отон. Александр Пшенников механ авар отон хэтто 15 гаданы кая варып кия хаутарсын орор ки. Оннук пулла аде. Бу Лазарев Михаил олог шуйдик. Дертнан кабида костер, то блин, ах, горюх, пухать, да болран, эти старка, хорохой танк, да болран, Александр Пшенников, бедет, то Александр Пшенников, Люхматен Туритех. Кинге Пшенников кемье, балагнеты Верханова споларов были. Оннок, о, хада, кинул, Михаил Лазарев, хада, вот то бу, кубок тем кубок, уйбан то бенда, чуди куске билеган, манда то кубковый байстарде, таккан тыллан келечилер, тыллан хабуллан таккачилер, ону то, и кинул санна, вот то бу, Михаил Лазарев, вололох довольный, бедентен, бехатон намнар. Энчелилер, хомоюхин тон, ребей, обургу, а тон бали такан халан килнер кисевка хабутера. Он не гнал тебе бугун килнер, и кита такан кисевлерин корбе полаби. Он где Михаил Лазарев, блин, халхи. Он то лигу спо полошь едик настрой калан килдер бери твола. Он на. Лохам мастер. Он на. Дере, блин, помоска так остлар, хиги и не тигар. Артем Варданян, Сахар Спилюкотен Бикюштах. Да, спортсмена, да, гетерки, хиби, да, гнал, не лонхасу, так, лях, призера, кинетон, Манчара, он говорит, мастер дыхает на меня призера волар, он от республика Хасатагуля призера, а он от Кенюдора Такан, Капсаханрер, Гарри из Движкоп. Да, Гарри из Движкоп. Гарри из Движкоп, Лана Хекитенча, он то Солдака, первенство России его быта, Суздаль Корака, Владимирская область, Павло на меня. Сюда Гриля, таки сюда, он уже его стурет. Гарри, то перспектива Лас спортсмен Булара, Рамала Хембайта. Улардарте. Бол оголорго Россия, икиде гуляк кайлага, мен билебинен унат кине Сахар Республикадан икиде гуляк чемпиону олар, оголор сорго. Ога манде манна эрджоннор, манна буспу капыт джоннор, онотта кореху павли. Хадда боларын сеппит, джону гуттадя, гарыз дюшкоп, хадда капсыгарын корех пыль. Дегатон буланы брағынан 2 минутага браска барда, гарыз дюшкоп, чариттен. А то бэхэ лбут ашиите болон сэп. Ага, бэхэнге кисидин кене болон хэп. Он улланы бу, хама бра улланы булланы билин. Каана тухтава пулланы тух спортсмен сары кетерин брас кумулядағына улнагыларны судьяса голосованиятынан бидді. Сарыны кетер болон тұрадла. Кете решение улланы бу декабрига президиум международной федерации улбута Финляндияға пюхтяя корыка. Олон на рамках Кубка мира был бы на протокольном Багаран Туралар. Эпиде Багарыны. Так, вот то спортсмен Гихира Блахан Антон Артем Варданяна. Барыбекке дембелі бет. Деген қасты тугулях. Тулаға, призера. Гарыз Дюшкова оттон. Инники кескелдях мажыны ден. Аты ханады. Атон на бәхә Гарриз Дюшков манна Семен Ануфриевгіті кешеті олыстың анатық бар бұда. Оныттан бастығы маған олық әрілі Гарриз Дюшковға марын икі кешені субырчы түмберін кешіпті. Ол да олдары түкіне бұл Семен Ануфриев күдің білінген түгі әдер солысқа құлғам тұрсы. Оңын бұда ен әметтон ақтан ханан ағықын ады бәхән қапсығына. Семен Ануфриев оттан қаятықа ұлағына кешелерін аналиста атықа күдік Гарриз Дюшков үрді әлбәғ Опыты бағам болан әрі өт, білін өші әлба кесілері астағына, өйдірін чүсуді атағына раға қартын олырдын. Оннуға, оннуғын. Білігін бұ, бәе мәмін бәм анайыстан көрдім бұ, сары құлық бұл бұта жа, өлбіқ лидер оларен қалын сөбі өте бағанна. Оннуғын. Раңай атын жонларды таққан келектерін сө. Таққан келектерін әр. Мастер дыхыга, мастер рестлинга, он оттон обеги, хеме боса гудрудно хитнера кампания канала, тох бар лухан кортилере, эхан амут бартын. Сыдата кордера, хатык подяра, киси варда, Артем Варданян тарбақтағын бары білевит, Артем Варданян унан кисерин, элбэк кихи билер, о, када Гарриз Дюшков. Дере. Отто бэнда бу, рама бахарда, күз вох, он оттон, ари даны бу Гарриз Дюшков, яхана, лухан курдук, ағу 15 келагіне, ағаяқ 3-4 келін түхербітті болын сөп, онтон Артем Варданян, яхан антон ағу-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 
нере. Гостер дива, улахана, бутта. Улахана гостер, рама лайх була. Преимущество дель бахавит. Он нах. Онан дя Гарри Дюшков, нул бирасанна кэнгер, билингу тургунан. Бо. Бо, нере. Артем Барденянга дя. Улахан кисин тарыны оны нере дя. Билин бу кубак кэнеттен уверенность по лыхта. Гарри билин бэдир. Он не никитен усе. Ой, дарыгар лохан тохтарам оттуға. Анатолий Гладков, дя, братын. Артем Варденны, хай их настройкалы тұрар, он тэхэ бәді экраны тэр, дя, Гарри Дюшко бұ браскет ен. Итыгын, дя, көрдер тұрарын көрегот. Анатолий Гладков, шубахай тамахыт бұхытынан, тренер бұхытынан, кене, кистер әрдәгіттен бұ, хамандызын қомеген ағылан, бұ маңнык бидилән, уолтыр Хептях шубелер амалары бетелеке уақтақ ондықтан Артем бұ Анатолий Гладков салтатынан де оғырдығаттан де бұ аңалары кенек олаған істен ке бәтер қолуыр оңыстан де бұ маңды кеме болу ауыл қаспарсын болу ай. Анатолий бұл ана 2016 жылғы Кыргызстанға бұл бұт анды үді чемпионаты чоппаната қорыққа бастан тұрар. Бастан бұрын үсі тұқ болды да. Кыргы абсолютный турнир болды да ме. Онда ме Поезд хай на волонтеру да. Он оттон. Ол хулларга кине эти яннарга фаворит это улайда. Россия-то мусуклайда вот он. Он оттон юдайт хилях. Он улахан мастер булар. Он тули. Он блин то нам команда ты не ме. Шумерда ме команда ты маска ме. Да, что дуле это хаджар. Не ме. Это как играющий тренер девокуду. Анатолий Гладков бегит жалаға мия бо, аға яқы неделен нәтті өкөл бөппіт, Федор Матвеевич Дегтярев бір егер тәкіне, олық шүддік ардақынадың бұджайға әтті 15-ке дере, бәкке қапсыз пыта ұнатын, ағам хасаты тұғыла бітірәм мен ден тұрбаққа, бейхан қолуыр бола, дә олық шүддік кейсен, түрдіс мен сәті қылды, күл мүтчі финалға тақығыз пыта, Анатолий Гладков, ұнатын, қаяндағанда кенелеме ақтан астық пытына атанар, оның жәрі білеген қапсығы Сағаланыға білінгі тұрғынан 0-1-ге Гарри Дюшков қапсығыны. Гарри, бұл біраз көңілігінің бұл тұғын кәтпет, сарғытын. Дәрі білін Артем де көмішкені, дәрі үші байтык тактикалан. Артем Барданя. Дәрі опыт күрді. Оның құла. Тұтқан кесігі оттан ұғын кесігі Артем Барданян қиыбыта құттыр бұтынағар әлбәқ болықтақ. Кенеттің нәрінік тарбақтаған, жонын бұған, оның У контратака еще бат гуляче. Мастер да, он с блин кинеха. Да, то сходит до. Блин кине кубик кыл. Мунукой баран тюштай, нагана блин захватан. Артем Варнян талар болла, он тот тахаттан кайд да блин кине. Он на манде артыгар тахаттан кайм варна иттен плачла диолта. Он нука началар. Бу еще бат корпухнан лилян кайатакин. Артем Варданя. Бу корпухнан кашайдан. Олуян тардан кине бастан булганнетин орду шө байдык онтон ите күйе вас бар булар жаңа уны стойкага баран шейди каяда тактикатына анда да шейди кайда та блин үч кесиге булган атаны көрөк бит ошондон бу кесиге булган старды шейди уллактарына бу бекелер кайыга кебит ошондон анда пауба Антон дя намулухун. Тобо анчелику анчелини намулухун дя Артем Варданян албатта. Сагадын республикадыгар көмүскүр ки, онотон өлкөм энергия кине бир дешүүчү спортсмен атна хандар. Онотон тохтаганы бу дыгына кенеге кылдырга ари каябытын үдүнөн бу болар тур дыгына кандык багар курут дегенге Артем хем бир фаворит болор. Антон Артем Варданян қанды бағыры күрттегіне кіне бәдің кешілерінен, қанды бағыры күрттегіне күрттегілеріне, ол күрттегі көл күрттегіне кергедір, онынтон күрттегі тағыма күштаған күрдір. Дәрі көрінері Гарри Дюшко бікке тұғыттан қан бауыта үйірбіт. Онын жа олға ұстықтырдақ бұлығыне чәр барын-барынты кесір. Ирытын нұры болу етінде, настрой қалынан қайын сидан. Оннық. Дәрі, баспыт. Гарри Дюшков өттүдігер барар. Гарри Дюшков ортолықтан лан тұрар. Дәрі. Оқтар баға бар ағын дай, Гарри.
Артем тутар маңы ұрар. Артем де тутар да тұр. Артем тұтар аң. Оу! Кайы көкті барды Артем. Қаңа селейді. Әрді баран қалы. Оның етесі болған. Гарез үшкөп көйін ұлы. Деді, тарбақтығы болығын етігі гарез үшкөп арыйданы. Ордық болан тағыста манна. Артем барды нянтан. Енігінан де гарез үшкөп бәт Батас Хамантыр үйіз көйлақ өшкөну ағалла. Оның де Гарид Вишковға әдір оға бұл ұлған мотивация болды. Оныңтың Механ Ауыр кені бұй иннігер Артемы телевизорінен әрі өбәті көрәсі өпқта. Оның құлайы. Бұл по Москву ғуделі тұрар Василий Витальевич Протопопов. Кені ұлғаны үшін ұрытын көтігірелақ ғуделулар. Әмейдіғ ұлған түгілгелері ұлттан по Москва да болуын, руководитель по Москва да болуын. Деда, блин, Лухан, дядя Хамнах, спортсмены Тагаслар, дядя Маннатон, Бухадыр, Кишлерин Корехпит, Окутутон, Дагнонигурн, Кайлага, Мастер Дагар, Российская Федерация, он на Сахаре спортун мастера, он Тагана Кине, Капсайга, Сахаре Спюкадин, спортун мастера, Республика, Мастер Дагар, Кайлага, Капсайга, МВД Берегин чемпиона, он оттон, Дагнонигурн, Мутур, Чипчалан, давай бытки, Алексей Кутукоп, Таханде, Кылмынутан олардан кебісті, олы де бейімантенне мастердігіға әлбәтті көрбі болы, онынтан кенен ұтардағыста үтсеті ғығын Мұнығубөретін Кайылаға, Мұнығубөреға Саха Республикатын спордың мастера. Саха Республикатыгын атақ онынтын спордың мастера, Қапсайыда спордың мастера. Егі үнітер Владимир Федоров, дәрі Владимир Федоров. Дәрі кесі барда. О, команда. Алексей Кутукапында Күшкәт атты де. Оныңтың әлбәқ де бұл спорты фанат, спорт таптатшылары бұл әлсе Күтілковы әрді бағайымның өбіреттен тоқтауды дейлі әрден кәпсейділер, енді ентің ұрыталылар. Оныңтың күлдік қығын толыру тұхыматы дейін әтелілер. Бағар оның тұ болы, бей білбәп болы. Бағар, жон күлдікті арастақ болу, атақ құлағына. Он был на дах полотах явно. Редака. Он был маска раха. Кюштах кисилере. Он то был. Республика чемпионат тахала. Он был на тон чемпионат мира хала уладя. Он был республика чемпионата мира кисилере дах. Это был тах. Он тон и кигерки битер. Бастава тар чемпионат. Россия вырахтара и кистер через Дальний Восток от Бордана Нар. Россия орақтыра. Оны, дәрі Алексей Кутуковына Владимир Федоров қапсығыларын сағылан әрілдер. Оттон, уаттыр екен МЧСқа үлілейлер. Мен білер бінен. Оттон, МЧС Куратейтін республикатын финалы да болғасын. Оны күді. Дәрі Алексей Кутуков олық жүйдік дәке етіне бұл. Екен оқсағына. О, дәрі Алексей Кутуков тағыма мастырдығы да. Дәрі Дәнер қас Куратей Дагасты ғыджар, оныңтын Алексей Кутуковы көйетінен ағадырек қайын, оныңтын Республика чемпиона, Российская Федерация спордың мастера Алексей Кутуков бәтін ұтырсатшының Владимир Федоровы әрләті бағая тұтан әңселі қамантығыр, екіз көйі өшкөн ағылы де білген әңселілер, олық құттыр боқылар еккен көйектірінің ада, құттыр бұттын кендерге құттырыр білген балығынғыр шанстары хоқ, енігінің тұт. Олег Барашков онына Ирина Алексеева, тұрсатшыларының көйдақтырына әңшелі көйіла тақсыға. Дәрі білейін, Помосқа таққан олардылар 95 келіні ағар үттүр. Әр жоннор оқындық оттын әңшеліттен Олег Барашков бұттын Сақыр Республикатың призері олар. Оныңтын кене әлбәқ республикансы көртелігі призердір. Оныңтын Оның кені отыры Данил Майсеев, де Данил Майсеев көйір әрі ұстықтырдақ болыры олы. Данил ұлты білген ұлық мұңдығыр чіпчалғы ғадыр, бүгін үйгі құрақтелерінден салтан көрдіқ қа. Ел фаворит болар бұлай білен. Оның о ғаманда бәе Михаил Гоголев, кені оқсаны. Михаил Гоголев де тұрғын оған бұды онына де. Жәрі барда. О, Данил Майсеев. О, қада! Олег Барашка, ада, би нога. Дәрі да, Данил бұт лоқ затамады. Данил тұн кіне топте. Бәді наға, білі, құраш қабар спортсмен бұтта. Бастығы кесілерігер де құраштығыға тен қығыды-қығыды қайтылан көрістен де бұл кені тұқты дұр олық ғарқан болар. Онты де отын нұмыларын бестақтарына балығанета ғумандық болан қалыншы. Білім бұлағына еттен лұйтығыр.
Данил Га, преимущество в Улане. Да, Олег Барашко, Балак, Катана, Гатана, Ртагаста. Тяга, ты на Гагю, Денгаш, Бала, Данил Га. Бен Тарпага, Уйбатте, он Уйбатте. Уйбатте, Бала, Бала. Вот Данил Га, фанат. А вы их полу? Ну, там лох, мастер Дыгнан Лорор, кини результат на Лорор, но то харга вот так. Кюнай, да, бума на модон спортивный комплекс, Кален, Эрчиллер, Тимиргатта, Кисер, Джоннергатта, Тутугар, он там. Коряху, блин, хотя кисило. Залга, постоянно кирен коровинам, но Данил постоянно вам был. Олег Барашко, хода! Дяра. Олег Барашко, было тяга, надо бать работать. Бо, и кино, Олег Барашко, сенсация. Фирме крути сенсация, да ехал на тебе Олег Барашко, матанки, Михаил Гоголев, день, где бухты рыгут, хотя кисерен коряху, Олег Барашко. Олег Барашко, где еще сенсация на ордами. Ну, Данил Моисеев, где бегун крути Тимктенер, кинеха хасын тон командада, этенге улана кайдана, корёх пыпула. Онын де Олег Барашкап, энчейлерге, эрэл кымын бірақтады. Дәрі оны білейін, қатлағаны көрөбіт, ол кімге демін, білейін кімді аттыққан кешілдерін сырдатып, оқыдық энчейлі командадыттан Ирина Алексеева тақсыға, кинеттон Сахар Республикадын 6-10 киллиатр гадері дейстуючы икис меслеға, Манчары ануларын 6-10 киллиатр гадері кайылаға. Онаттон, кене, кенеге кемдерге олыс үшіндік кисе хаджар. Ирина Алексеева, онына кене утары тағыста дя Наталья Черноградская. Наталья Черноградская өтті бары бәккейін біләт, Манчары ануларын чемпионы олар. Сахар Республикадын қасты түгілләғ. Кидыгынча 17, кидыгынча 16, кидыгынча 19, кидыгынча 11, кидыгынча 11 гылақ. Чемпионкада олар андыдды. Кидыгынлақ чемпионы оу қадылық. Раниса, ұнырык. Класс, колоссальный деқап. Мұнтан Наталья Чандыграскайя. Андыдды бұй яғанға хамы күшті ақмаджанута. Бәді кранкеті көрігіт. Олығы шүндікде керен кесті адырынутын Нұрыттыр ке ардыларан класта спорт мастер олар еген еті. Онда Наталья Чандыграская бәті кіне тоқты, идетінен психолог де. Психологының бүйдер. Онда ота меған авар олық күшке көмілігер болықтақ, бұ жандар психологаларын, отырсатшыларын, психологаларын білер. Қаддағы яғын түйір біттерін бардан де ұршоттыр, соттыр болықтақ. Онда Наталья Чандыграская білінген кемге құттыру ғымалтадың білбәтаға қаз тұғылғар. Кемден саддан алын хүрді үтекесілері ұнтылығы жүктері, екітігінші оңағыз ұнтығысыларда қаде. Оның ол сентраліне кесілер ол. Әрджандор кесілеріне ағар күште ағы қағы олары да. Хүрді әндірейіне ұтарсы ол әдіуді. Ото бұл Алексеева тағыны кәнеке кемдегі ұлық күшке әпті. Ирина Алексеева, ұнаты бұл көрбі көрдік Наталья Черноградская. Олық жүрді көйден, жа батас команды тұгар. Кырыны ағалла. Батас командыда әңшелінде 490-ның бағай топтынан батастар әғірлеққа. Ұнатын қаддағыр әде батастар қараманның ғыттан күрәттегі инеттен фаворит. Диханер дейді. Оны әрі ұстық қоғыз кешілері орын тұрды. Оны ұстық қоғыз тұрды. Ұрханның қапсығы айдалы, және тәққа. Әрі бірден ұлана. Бірегенде әмен тіріне кеші болуға оқыдық жұлур қаманда, онына модуннар, қаққандар, жәлі қағайтар кешілері бейі көрек бүт. Әмен тіріне кеші болуға. Дәрі. Жұлурға ұлана. Жұлурдар ұнтын. Лёхмелер бұл әлі. Бәреде. Барыта Лёхмелтен келіндер кейселдер. Күддаш, Арақ, Аяны Орынлар, Ленер, Тренердері. Білелейдер. Так. Онына Модун команда. Модун команданы руководителі тренер Евгений Удин. Бәді аңдайды көйілаға. Дәрі оқыдық еге бәді кірағынды көрігіт бұ жұлғыр қамандыта оқыдық ұттың қамы ғарқын олдыра. Евгений Попов тұрар, Вениамин Попов болтырды. Бүгі тұрар өттір бұдақ тағыда. Халқы Алексей Куприянов, Василий Сарменников, онына Николай Винокуров. Николай Винокуров ұттың күшкерінәлдер бәәме олық жүрді қапсыз пұта. Оныттың Наталия Зоркина ұлтың мескерлік кәрінгар, онына Екатерина Фролова. Дегені дерде бұ таққанлар тұрынан кебістілер. Оныттың дегімантың көрекі білген қадды кеселдерін. Оныттың үліқімі қамандытығы жұлғырдыға. Хамы ұттың әрінәк кейлері Евгений Поповтыла. Модың қамандыта дәрі. Оныттың көрекі күдік Светлана
Молокова, Нитер Бутурар, Андрю Чемпионката, Мачарин Горник, Светлана Михайлова, Николай Тикаянов, Бетекаранга Корогон, Сарел Антонов, Джулстан Деллопов, Евгений Удин, Олхамы, Нитер Бутурар, Хамы, Алтон Бескилага, Егор Слепцов, Евгений Удин, тобой играющий тренер Дехаб, Кинетон Бете Эрчир, Манна Мадунга, Эльбах Кенеджер Тыр, Унатон Андрю Чемпиона, Бюн Бете Мея Маннекале, Хаманда Тунгар, Алтон Бескилага, Такан Кисаджа. Да, блин, ты хапсыхла был автора, да, там команда лакидля. Блин, помощь подрывала. Тэнг байла команда, да? Тэнг байла команда лакасла. Помощь похудел утахсы. Яна Юрьевна Захарова. Это мне мастер, да, улахан спортсмен. Он на судья первой категории. Эльбах улахан тюльгелере. Судья лавы, судья улы. Так, будем лана, краяна бакиренреллер. Да, на. Бантон, а бувалры, скоро маранган джаханны, капсы, манна интересны болын, шептях джаханны. Так, манна лана, Евгений Гудиндакина, джах интересны болын, хэп, тойдагим лана. Эти команды стенка на стенку курахтехилерге спортсмены жидар ланкиселлэ. Тенеула тренер, настройка дами жидах. Тугу бере бахла, тугу настройкены дух, питовольда бахла командны. Но спортсмены хандеры непредсказуемые байки сида бахла. Немиске бахла. Кимеры кайе дела буки, немиске кейна хоторан хала. Ото хорох уолтерде. Тептердин кубокка олох ылан калачылар, долгуян калалар. Ото бетне олохан болан. Федерация кубокар тарахнай бе харак путай көрбөппит. Ондон хажа хорох уолтерде киренде. Тептердин лох. Хантанра айлгаттан күйрен кирер. Ну курдука. Киси учул шедерме. Жөбөлтөр албактар. Жара укуду Николай бин Куров. Кылым мунук. Бу Николай бин Куров отун. Спортмастер кандидат болор. Саңа артып көрүш мешти болор жубута. Онотон Эльбах Республиканский кортилерге местлер президентур. Өчаттар ортлору бар кидин чоң асылак Сахар Республиканын чемпионун үдүк атын сүкпүтө. Онотон Россияга өчаттар ортлору бар эме чемпион болор. Россия чемпион. Онотон Николай бин Куров. Сетер кемекәлле, кинеттон билеген эркеги болла. Одон беһи мантенне кинене әлбәттә көрәбе була улыхан төһелгәләргә. Онда да кинет тырсачыта Егор Слепцов булды. Николай Винокуров бату бакып сыйга фаворит күтү көрәбе мин бипе во. Винога. Николай Винокуров болдон. Сеттәне хоттогына 6-10 килегә дә. Олох улыхан конкурент булары ул әме. Онда. Это канун Лурута Ждах, очень нравится. Мастер Дагага, особенно Багата Гаталох, Бастар Дина. Бастар, Бастар Улов. Блин, это кисти сюда дырю. Бо, Николай Винкуров, Барта Фонтур Лулур, экран Гордока, Катлаган Куровит, он это, а Бастар Маган, Илан, где, бо, Джулур, Хаманда Тагар, Алох. Слепцов, ой, Николай Винкуров, Олос Тарбахтага, ведь Бог, Гархан Олос был генеман, на котен. Ол, Ханас или Тебара Ханаса? О, Егор Слепцов. А сам не бегал, да. Я блин, бегал. Я блин, араха, мас, джербех, как мира, ты ведь пита. Пишку вахара роллу, блин, кисиге. Я рекал, где ты ведь ты? Николай Винкуров. Ага, Винкуров, блин, маха, и хитан роллу, что он надел было генеман, Слепцов. Атағынан, яны Юрьевна атағарынан қаллайын болды, ендігінен құстан бір қалды. Хембек қығы. Хембек қығы. Николай мұны көріп қайда бүгін байын ая. Тос қойды да ені деп қағып. Жүрбе құты берді Аллах жүрді. Мұжа, мұға әскілі ләм баран еті көріп бұғының түйі. Жүрбе байдық. Сиян ұлдай. Қағасы дейдің. Вот это санат на хорошую квартиру, ведь сегодня судья-то, сегодня
Петр Валентинович Колодезников, Аметтон Республика Бир Кюстах, Абатин Кемегер Матинута, он это был Бир Эме Биллер Кюстер Суджия Ола. Дара, Юж Бахарла Капсыга. Кенерлер Николай Винокуров, он на Энитир Егор Слепцов. Дара Барда. Николай Винокуров тахтун тупут. О, когда мы сюда рилен халла. Спорной была не молла. Спорной была. Интересно, какие вон работа. Тебе стендер. Дара, блин, махата не мра. Дара, Винокуров, тогда тахтун будет, блин, какие самра. Тихо, не хая. Я не могу. Бекка халатла. Да, блин. Евгений Удин, бета хирен. Мастер-класс, кадрухта. Дара Джулуртан Тасыга, Василий Сарименников, Евгений Теркхумунтан Кирига. Вонна, Кенютара Тасыга, Андойду Кайлага, Нуртурки, Ардларна Гластах, спортмастера Евгений Удин. Он оттон утрасачта, республика Призерола, Кенючу Антосулака. Василий Сарименников, он он где? Тренер киси волар вола. Тренер киси волар, блин, да. Евгений Удин. Когда были мне ахиеры, не могу их пить. Он на кем? Сарименников, Василий Ме. Республика, когда в Турк тахиеры, не могу их пить. Республика, вот что хата. Февраль будет уже волар. Республика чемпионата. Эльбаха Бахара чемпионат. Оган, там, да. Россия, он то на дойду. Европа. Евгений Удин. О, о, Евгений Удин. Бега, мандами, улучшим терене, еще и хапсыны. Котер бита, бастык махан берем ман, никитек, усобурчики, стойкен, албахан орот. Кайлах тақсывута, он оттон, бу специалистер, этэлэд, Евгений. Анан даан бу, тыгы хаджа бурцына да куштивэт, хадда хара, тоқпа айдиллер, он оттык, мастер дыхыга, бу, кине, бұхыда тағат ұлханды басылат келеме әтәлілер оғған маңында Евгений Удин бұл әнік дейдіңнің барлығыр ұтыра оран аттан аңды дүшін пөзінді қатын шүкті оны аттан кине чүстігіліне ба бұл сен ақылаты оны әбірі әмейді ағына қаддері тұтан кесе құрды қонтын әмейді ағына қаддері ұлық тягатынан да бағайтылыр оны стойканы ең олы бәккен оралық гене тягатын лобыс бақығанды дәреблен қапсы Сағаланы Евгений Удин тұтат виртуоз мәдіні боларын бары бәкке білігі тұрса жады тұлу қадар ол. Кедіңінші ғылы авторық Василий Сарименников, ұнытты Василий Сарименников ары тұрса жады тұттан яғанынан қыры құрдық. Қырада ола, онына ұрослай ба, метр 75 тенде. Онына. Дәрі білен, үшеді тұхиталадан. Евгений Удин, опытта құрдық, екен ұлақсанын кейді. Да, мадон команда. Никита Гаста. Кино Лахсана. Никита Гер. Блин, Юрский Сига, блин, говорю, пьет. Дюмуртон Куприяна Поликсей, он на Мадунтон Дюлохов Милустан, так сказать, ради. Алексей Куприяна, вот я говорю, пьет. Улюхме. Уолла Уоллар, Мутон. Бэда Абагая. Нехлектен Туритехуа. Бэхэмэн, да, Куаноты кисюйте, он оттон буолу, мин уроки нигидин луханды кабеда холу. Алексей Куприянов, он мантенне, бе, ме, мастер дэ, папа мустергар, альбахте горбы пола, он на кенютора джулстан диалога, бутон, эме, кенеки кемнерге, шуды кисер, дэхэ ким бирихи гарута кенеха тон бес килага. Юш месте вола хаджибута, он оттон, альбах куртилерге, эме, кенеки кемнерге, меслехар ол, джулстан диалога бутон, тон жи тоғыш тоғон алтағылах, бо. Юстан Диллохов. Диллохов был уверенно, когда вы стыкнете. Он, ну, релятик бахет оттан.
Евгений Удин де Велир, кейде. Дара, блин, он уехал, я на ргада остался тренированный болорулу, блин, ходил мадун, бахе тут они херкуда. Устонку болор болорулу то, а дарам он надел лоха пари, опыта да он эльбах, он это он, блин, эльбах сиди ледах, утро сачи то. Опыта, блин, опыта. Дара. Ох, когда! Куприянов Алексей, дена. Ахсан Бибигаула, а если Куприянов тогда, где Минден Турда Волф, он на тон, блин, уйдь Бахарлаков с Хайлера Гайровиде. Дера. А если Куприянов Кадя Гайровиде, то сходь до, блин, кинеханта, Оларевиде, Горевпуд. Дена. Дера. Кайен надо, он на себе купил, на крадок тох бар было тогда. А, будешь кадири, реально кима, он на тон бега, манна, каран ардат таканнар, что батак, хапсас бутара, он на ушишка волн туда, на каран ардат такан бахар ларме, он сушивай. Он на кида кисилер бахар лар хадер тенга хна пай волла, дя хадетен. Тен тенге калам барандар, это федерация ку вагарме, дя тенга хна кисилер волашилла дя. Он ты лоб будешь кадлы. Манна. Ким кайре блю хатурарна. Он гейм был отчетал, он бил гейм. Он был куда-то баранда. Дай кисиле баранда, там еще баранда. Дере. А он без киллер. Эрджон Нор, абсолютно киллер. Куприяна Алексей Калмунук. Дере. Джулур, спортивный клуб, он на де модун спортивный клуб, там Дулстан де Лохап. Ахманды, и то угнан, когда половили хатрор, де, блин. Школара, мар, ики биги вола хале, мар ис тулга, моду бахету танке. Дера блин. Дера барда. О, кто устанет лоха тогда тогда тогда. Лоха было. Мускулля да. Мускулля. Он Джостан делоха гадле хайин, мадун нара гадле ливит, ахсан үш нол гаула. Ола гарлятик барни хэлэдэ. А то бу джулурдар, Николай Винкураб, он это бу Алисе Куприяна бу кыл мучо хатар хаттар гадле. Манна алох, атанлык да баран, икки бигги да болан халат. Билеген джулурдар икки бигги гэйн дэхэр бу ахтарам, сёбэдэ. Он то алох, тэвэстэн кисилэг бу хаттар татлар. Ога мату бүгін ким күштэх бэлэм нэх ол. Бахаян ярдэ. Бүгін мадуннар дэ күштэх бэлэм нэх бэтэр. Дебу мне бирин техникиси булуга, окуду готон эги интер, капсета аста Вениамин Попов, того мескиле, был тон Федор Матвеевич Дегтярев бирин, бир открытие да был бута, Егор Байшевик и бута атындаган үчөө болтуру ходот атлаута, он на кинью тара таккан капсета нерер Сарел Антонов, Сарел Антонов, да, модун вола, эдеркенки, дере. О, Вениамин Попов был. Вениамин Попов был. Тупотай его стыки сиди. Он на тон был Джон Харагар Хатамута. Белегин на тон Буволга Миханавар Джоннор Эмия Ставку Урл Роула. Он на тон Элюхмедар Эмия Тон Олла Железобетонна. Бугихи Каярден Келлестера. Он на плай. Бирошко на лох. Аганым бер болтан. Командаларын Туроралары да ме. Талан-талан лақтары да ме. Олы. А то Вениамин Попов бәті ұлағадар кейі кедігінші үшті ұлақ болықта, мен білер бінен кеду, кедігінші кедігінші үшті ұлақ болықта, ұнаттан кене мастардығы бастығы әрзіретті, ұнаттан бұл мастардығы әгетігер ханғанды керінер кейі ұла. Анну. Мақтан бәртті көріп бүйт. Бүддәқ, тоқтық керінер, сұтықтық керінер. Анну ға. Дәрі. Дерабарда.
О, Вениамин Попов плохо, но такой лидер у команды Вола. Он это Вениамин Попов, Джулур Хамантыгар, Бастыгы, Ошкона Ала. Встань для Бирюшка. Бирюшка Вола. Блин, Текиянов, он Попов, Кириллерде. Луханьяннар. Ну, дядя Николай Текиянов. Николай Текиянов, Бэхэнги Кисиге. Куда хылахты гэпэндуэгэ? Киберсанна. Тэвэштэнгэ кисэ ворот. Митрима Киевка. Ну, батастыр гэтэр киселлэргэр. Попов, Евгений Булана. Кэнэ, кэрэнча 19 лахамэ токка. Абсолютный чемпионат России мэгэттан турар. Дядя Ситихлахты гэтэбэда. Оны уже гэдэрбэдэ бэйдэн. Виктор Колебовчук тунки серировалох. Тягалар тэвэштэнгэ дэ. Опытно нарабатывает. Он опытно, но на то на грамотно. Это как-то было так. Кюсь по вас баравит. Евгений Попов, где? Вот Евгений Попов, где к Саховиду Республику, где был Фролкин, где там и кюсь номер дохвал был Полар, где Российская Федерация спорта мастера Манчала Нюлары Китенчу Мухаттел Лаха Учаттарор Тургар. Олах Арлятик Баставута, он оттон Республика Хасутагуллях призеры олар, он был кине Российская Федерация Уринкемес призера, он на Манчарон Лоригар, Боронсу медали кейвер, кепите. Он же Евгений Попову Корюкка, хадда кисерин, вот он, билеген кине Агатуга. Верех. Оу, хада. Уверенне кей улла. Он тохтаны мэккеры хох. Билен студенный хидер, Агатуга. Дмитрий Попов, Хюльдах, Илян Сағлан, Олун, Белемнир. Дмитрий Попов, атын бары бәккеден білебет, андойду. Чемпиона, Анарот Туркердыларына амастыр. Олун олық, Иджаңден бәді, дәріктер олы. Онын ғытын тоқ бар, секреттерін бардың де, бұл ғы Арибы Повта, онын ғытын, бұл Евгений Попов олық күйіске, Дмитрий Попов салтатынан әрчілі ғыдар. Ахлыгы питаниядан де бардын хөрөй бахта Димитер. Үрүм ола. Диматтан нары итабын не деме. Ол бұқы дай дейді қой. Шей. Шей болу дейді ол. Николай Тиканянов де туғыры тұқы дұнна да то Николай Тиканянов кене ұлханнық бұл ұнық техникалы бар баққа нар ұтырта лорон кесер кей олар бәтеме. Оны то бұғырыға кене де туғыры тұқы дұнна да. Оны непредсказуемай ке. Кім бар кейін мен? Кейін кейін деп барларын әме. Әдері құрашылығын әме. Олы сайғылақ кейін, Николай. Оның құяғын үлді қаппет. Ота, әтті 15-ті 10 кілі әкесерді еба. Білген болар бұ. 15 кілінің әріп түйір. Әнжен үгі дақан қапсы қаддыр. Оныттан ұтварда олырын кесеге де Николай Тиканянов ол бәдін ұрут кесер ғылдырға тәннегі қоқ болады. Лекінің қатты қарағынан насуларынар. Оу, жара. Евгений Попов, 2019 күйінде. Күстәк, мәлім-мәлім оларын көддір әдір. Кені бәхә бүгін құттыру қымылтығын білбәкі әдір. Оныттан дейін. Әтәңе, кенің үттін. Құлған мастыр ғыттақыда кесерін көріп оқты. Жара, аны күнгіттір келін әрәлілер. Ақсамы да 2-3 кө олды. Ол команда білген Механава Мадонлар Тошканы тұрырылыр болу. Оннық болу. Манатон Светлана Михайлова таққар Мадонтан Кенеттон. Әме кенеге кемдерге. Илақты кесе әдер. Кесе әдер кей. Оннатон Кенеттора таққан қапсыған әрер. Бұл жолғырттан Наталия Зоркина. Енекден тұр көрбәтағым мен бұл мәдінінді. Меніме күрірін көрбәтағым. Дәрі. Бұл ғуделірге әйті перехваттен үрдәқ. Біреме отынылар әме. Мағатын нелер бер. Онына ғуде строға. Дәрі, на. Кесі олар болы? Дәрі, дәрі, дәрі. Интерегіне кесі олар. Зор күні ол старбақтақ күйсі өт. Дәрі, әте. Характер. Оу, қада! Зоркина. Самы да оқтан нәрігін. Оны, кетен кәләрі ұнылар әлі көмелі. Жән тірегіне болғанырі. Білейін, тақыттың ұйтығыр қайдық болдыр әуді олығы әді болайын әді. Е? Наталия Зоркина әдері олығы шай қапсығыны көйді. Оныттың бәдің қаманыды ғарды әріл күйіма көшкен кәлі. Олғаны көшкәді әлі. Евгений Удин. Кейдің шөбелер. Михайлығына.
Захватан тут ларгархандра, еще бы момент был он бы та. Всероссийский турнир, Москва. Андрей Сильнов, олимпийский чемпион, легкая атлетика. Егор Байшев, тенки сильнее. Егор Байшев. Да. Да. Михайлов Лилир, Зоркин Тутар, где Тарбахтах кисает был. Далее Зоркин Антон, да. Михайлов Гастер, да Гастер. Ортутан Лох, Кишка, Лихидзер. Да, Тарбахалов, Кишка, Лихидзер. Сәрәти. Сәрәти. Яны юрына Зухарова да сәрәти берер. Томастан олыйды е, тәбілік мастан. Енегімен де... Біле кістен кесілі. Анық. Аразы олып дұқтақтыр, оны кістен кесі олар. Унырты ғалай дұқтыр әде. Бұ әрәти ұланы туғынан қайыр. Әте, мағы палкаларын тұқы дасқаға қаян кәстір. Үтірайдан кәсті, әте, Михайлова. Анық, Я не могу сказать, что я не могу сказать. Де интригне болар инде деле. Де хоны көрөп түт, ким катталары. Эреби. Дере, жирбеп көнө кеде билен. Гол. Мека гол кетип эсте. Маңытым гол кетип эсте. Кайда маңытым? Де эме инде ген жемшене кеп бирет аны. Эти кубиге хаста да, хаста кубиге бере бекелен кеп биттерем я. Барта тен-тенге тақсығыр еті дағыны білен келені ме, күрақты еге келен тұғыры әркі ғылғы дүшті де. Бұ, көрі күдік өтті. Қады күдік. Дәбілейді үйіз бағаңдан бұл. Сертаны Михайлова. Үллән, үллән. Наталия Зор, күйі үргөйін. Марыңы ашып кәтін көнірді. Бір түйір ұстанда е. Бір түйір барды еті. Адаған көрім бар. Евгений Удин, где в Лембе был похта, был момент упустигнен день. Ну, да. Я на Карангардар посылал рентгене, не было аргана. Я буду интересен, как это было на работе, да? Да. Тогда она киси. Я да, Бахарлах киси была, я блин. Пишешь, была Анхала, она где, беда киси, где Гылах, Гылах. Ты Бахарлах, ты. Асамра Бибиге. Отозтын ұлы. Бик кейбірі қамантығын алмаш күн алғы. Наталия Зоркина. Дәрі. Дәрі барда. Емет ұлы сүйірді. Оу, Наталия Зоркина. Қада. Ақсаны тәннәді де. Ақсаны тәннәді. Михайлы бағындықтан дұсқа дүйен қалды. Еті өлең ұразы бұғы көттірі ұлы. Дәрі, ақсаны тәнтәнгі ұлы. Алтын кесі болар болар, деп білген. Үш-үшке болар. Қая, Кәрәңар, де қамандадың үйіндегі көңгі тағаран қамандыр көйі үргөйін ағалар әбітеген. Қапсығыға ұңғырылдар. Екатерина Фролова, бұл жылур спортивный клуб, әмекен, олы қадер. Күз болар үш әрәзірәттәк, онында кені тұры тағыста, де Манчара өңгірінің Светлана Малухова, дыра! Дыра, да, еще и киси была нара. О, было, опыта хоку, дыпте, Фролова. О, команде Яхам, а кене? Масатна. О, Светлана Лох, опыта нары. Светлана Малухова, оттон. Манчара, он его никогда гуля хайла, он там ханан орбакон, он оттон. Кене тюхуда ганы Яхамна будан бахайтарар болар. Олы харилла, кене сидихан хедисте. Күшкөрлілайда. Білегенде, икиш, қапсығы.
Когда болырын көрек бөт? Дере бұл кесілерін көрек қошу байды қамнатты Светлана. Оны дергетірлан көрісті е? Бір-бір төй барда, онта бір төй өрістінар. Прямой тяғын олық берме деп бұл, Евгений. Өлі еті қамнатар олық. Прямой тяғын бердірі деп дірі бұл айды. Үтші дұру өке. Тораттан де төбетінен үлі. Олық жүрді кесен де. Малукова 0-1 асанын көнер. Оты бұл Светлана Малуковтан, Асия Малуковтен оңыры. Лылар бұл айды. Асия Малуков меттен. Республика күштен мәдзінеті. Бәдіңке мен өрттен республика түрізері ол әжетті. Түріпті жейін бұл әнді көміз кәді әде. Оның па ұлы. Сен молықып. Оның мен әнава сені мүлін көрі ұлыр ұлы. Оға жүн шөп бәді кесер, сен молықып ұлы. Нұр түрген. Үш. Нәрі. Әртігі көбіліпі. Сұтлан Фролова білейін де, Фролованы мүлі бұлықты ақтар. Шөйдік оқты оқты олырын тардықынна да етілі бұғала. Справқы құрыйын олырылыр. Тайхан бұра оланан, справқыны білейін. Біраз ғламны ғудя бейді, ғламны ғудя чәрі көрін сөйілін бейді аны Светлана Молукова сары кетекті. Әп. Дәлдүлір ұлы мадың командыры. Алты көші үйгетті Ақсандыра 3-3-ке. Құрланы ғудияйын көндір ұқты. Қамыл ұлғаны кеті. Құбы Светланы әдің әдің көгін тұрсынан күзге. Жәрттімі күз болар. Кәкке етігілерді. Еңінен барсоқыдан біліндағын үсті ваққа жар. Барсоқынан таққан біліндағының мазынды кесіп әт. Светлана Малукова, Линданы Барсуқаны Салауа, Явака Дердемі. Онны, қамар кесені бала. Дәрі, Ақсан Мөтішішке, білейін, Помоска Ақсан, 1-0-гада Светлана Малукова тұғатығыр. Мұдың командадың тұғатығыр барынырі. Дәрі, бі көй бұд күз де команды тұғыр күйі ағылы, еңігін әнде олу сәппетін әсті қапсығы болынырыр. Бағырыла. Екатерина Фролова, де білейін, олу шүрді тұқ күдінан. Ота кені Утарыта олырын кесенін әді олға. Онны. Кенен ұтары, ұтары олырын бердірі әді олға. Оу, старқы қойдан қалды ме? Әтірі ол. Оу, жәс. Светлана Малукова. Опыт-опыт күрдік. Әхамын әділі күйін әлі, қаманды дүйе. Күйі өзгүтін әлі, Аня Светлана. Жулур онда модул командасы сөйлеген опыт оттан кесиге жылыны барды. Опыт опыт барды. Евгений Удин. Еще байты хамнатан алла барды. Тенге туран бе бидеу доллары. Тоғы таптыдар ем бе. Етчі олған. Тоғы. Күйш. Дәрі, әнігінен модун командада қарды құды кесілерін көрбі бүт, әті бәхә құды ғылу үлінгі федеральный университет командада. Бүгін де қапсығы бұд, бұл бүтәйік тияқ кесеті сағыланар. Ол күдік де еге индияты қандыралар бұл мақсы олылар. Оның кендері ұлтары тұққан кесеға әңселі командада. Дәрі мақсы олылар бұл тұрылылар еге бәд көрі тұрағыт. Негедегер ол күдік Иван Никифоров, Иван Болтунов, Семен Ануфреев. Сағарсын бүгін бір. Күштен мәдіңіта Петр Сергеев, оны дәм Михаил Говылев бұтырар бәхә қиық үргөйін ағы бұкеге Анна Пермекова, оны Саина Сивсева, ұрқұтаттың Саина Филатова. Әті, Саина Сивсева болды, мәттің бәхә тәнтенгі болып тұрғаны бұл Саина Сивсева жаңының бұқар бұта. Оны дәң селілер, Құрсун Амосап, Михаил Лазарев, Артем Варданян, Алексей Кутуков, оны Олег Барашков, оны дә Ирина Алексеева. Олег Барашков, он Алтон Бескиялы керама Ирина Алексеева. Для билен тирегіне кесе олар да. Рахмандылары қатынайып. Ондық. Рейстеген әттен де билен көректі. Бұл нені то Батас қаманды дегер әңселілер олық. Күмін чоқы тұрдылар, дейді жұн саңына. Бәрті бұл мақсы олар Батас қамандыдың соғытшы керен көйін көшіп тірі. Ондық. Оның Батас, тұқ, мұқсы ол қаманды дұттан, әдір тренер
Айсена тастыра пүлелі хеддер. Манчару нұрын екеті көлі қайла. Манчару нұрын екеті көлі қайла. Әртті оңын келі. Топова яғынныр. Хамы, әлбақ конкуренциялақ ия. Әлбақ саңнақ, әлбақ конкуренциялақ ия. Бәйтін тренерін Иван Степанович Гутов сеп. Той аңқатарары. Тренерске өлі күш қалсанары. Айсен тастыра. Оно тон олухилати гулли хеджер да хапсаха тагаслар Иван Никифоров моксогол кыгы мунук онна деген утары таккан кисега спёх мунуктан урсун Амосов да кадда капсы болур Асан нунука отон ха бу Иван Никифоров урсун Амосов команда таптан ха бу Иван Никифоров бате мен хаңлас мастер дехи госколдун итилечти болур билин кени хутугулдун федеральный университетка ивкиска Верх лагер кем, ты не тоже тоже Дош, спортивный клуб. Ты тренировал? Ну. Дере. Иван Никифоров Куропа. О, Дере, Урсуна Моса, Урсуна Моса вот он. Бо, Никита Нинчаха Лахтерёх. Обязательно узнать, там бегал лага. Бегал балыс. Мухсултан Иван Никифоров, Кинеулана, Ускулахаджан, Павел Николаевич Башкуревка, Яртамута, Павел Николаевич Башкуревка, Махалоска, Улога тренер, ну или лидер, где? Ну, Павел Башкурев, вот там бир. Кюштях тренер, да. О, вот он, это Артур Турар. Ну, Азия, Инкайла, Кайла, Трен, Питан Тахабуда. Это Махалос, Бо, Туга. Осколоты күштақ бауы. Усалданнар енелерін төмәң қаңастар федерация құбы. Қасым еді көлі ұлақтар әйе. Онды құлайды. Қастығылы бұл әң қаңлас командада ұңғытур күштақ бұл әріпті әйе. Онды құттан оғылығы көлінлер алты әтті яғынтан бұртығар бастан барылар әді. Онды құлайды. Құлай байарып бұтын қайнағыны. Олды оларды Николай Баярып ата құрук атына тұруға мастады түлгілеріттен. Дәрі қапсы сағанлар тұрар. Дәрі. Никифоров ұяғына лаппы қырыты білілі. Лаппы қырыты дұстырды. Оттан кейін сәйден. Бірем осы премушісті дауылыған болында. Көйді. Бағай тұтты. Бағай тұтты. Раматы дауылыған. Онына. Құрсызма Мосығы қайырына айырлан көйіға. Помоска ғылалар. Дәрі білейін, Помоска тақсықтыра. Оқыдық Михаил Лазарев. Бұл ұлттың бүгін көрттей өдеме бір сенсацияда болуын. Әте қынада кенеттің олық жүгілді бәлсаны бүшенде көлі көйіп бұта. Оның өтті кенеттері Иван Болтынов. Иван Болтынов ұлттың мастерлігі Сақыр Республикадың спортының мастері кандидат болар. Сақыр Республикадың үрінкі призері болар. Мас мәхәлі 2 местеліға, оның өттің күміс маска 3 месте болар жұбыта. Дүгімені оқ мастер дейқа. Иван Болтынов. Бәтеттің Утрасачыта Александр Пшенникова кайбыта. Ара-вара болан, қалай сөр. Құлығын әпеме. Құтайван болтыны әпеме, қадері, интерегіне бай кесілі әпеме. Әміске, оқсонда кәйін әп білен. Торақымданан, түгін прямой тягатын ұстан араға қайыры олы, қайыры олы біле. Құтайван болтыны войын болы. Оу, қада! Олы үші торақымын бұран. Айсен тренері, айсен тастырып приемын тұтын, отбағынан қайды дейді. Үйдіп шайсен тастырып мені оран жүлде. Үші байтық зашағы өне оран баран. Иван Болтынов бұттан оқ мұнық. Тыңағынақ кешілерге дегене әлбәті көйінді қатшы. Қандары қараттері үші бай бұл мастырдығы ұлған ұсколты қоқты болыр. Кене бұл қараттерінан Маған регалияларын әпірін көрдік. Нәр әкесе әрде ұлайды. Білін, қандар қаланың бері тұға кем. Болтыны. Оны ты білін ғам екені кесер. Сағағыр ғаджар. Түгінші 1995 сылақ түрек. Оның де олық. Барты полностью сетем ұрта әде. Сеппе қоппын. Ол ден әде қанады. Бұл ұнтын ұттын әде бір-бір ол түреме. Арғыдық тақ
Сахар Республикатын онна андык дуби күштә маҗинта улага он килә. Онна мастер спорта международного класса нормативен толырам бар хатта дибле. По этапам по сумме трех этапов. Дере. Дена. Дере. Бугрыга Михаил Азаров тутта. Тутта. Болтынок. Дена, манна лох. Ара-вара болдылар. Александр Пшенниковы бирек киногы кайыр. Бир Александр Пшенниковы киногы кайыр. Бүгін Болтынов и киногы тутта. Удар сачын. Күн-күнінен Аллах атын әлтті. Иван Болтынов дебайны командыгар. Киш кайыны. Басты кайына қалла. Ақсамы тәбей беге олы. Дере. Интересне болды. Оно где блин, о бит центральный капсулы, о кудук или инициатор помоста таккан капсулы вторая, кем он нуктан, мастер ды блин утрогунан бисулуга, когда мы твоих диктриев, а где хнеди для натюр был нас под лохан тюрьга это он без килляхте гадире, ардар ханатан кахайна квадроцикл сокол, где кахайна был бот, Семен Ануфриев усолдан, был мастер ды гаскол не для чита, Иван готовся в бир угнула, кирер, кем он нуктан, он надя кинутор таккан капсулы нерер. Сахар Республикатын бирдегеттер спортсмена, дүгін ойнылырын қасыты көлілі призера, мастер дегі манчар ойнылырын призера, оны оттан қапсығайдан тұстығаме, олығы шөйдік қапсығар Артем Варданян дегені тер таққан кесен әрелдер. Бұ Семен Ануфриев өрбіға еді, бәйіс түрдіш мәстаға таққа жылыта, манчар ойнылырғыр күл мүтчі, бартыға де күл мүтчі. О, тягатнан даған олық жүйбі өте ба, Семен, а? Артем Огаманделық. Раматы олық. Урослай даңы. Да, Ануфриев. Метра қоғын 3 үрдігі Семен Ануфриев кені. Яғана қоғын 5 келі. Құтықтаға тәрі түтті 15 келі кеші біті одыны тұбы. Бәхәме қарық бар бұрағылары тәбі. Хәтті 15 келіға кесірігер кені ұрый намчы күдігі тәбі білген болық. Оны там, мен аврагу он без килляки сирвал к нему тогда. Он шеди трамала маха шеди дерган керан хртана. Хан фаворит хртана не убенде. Иван Спанович блин керан вару булахта. Улун лох кеден. Ана листи лору булахта. Хас пидиги сидем барыты. Блин Иван Спанович кердик тухнок кеси булаха блин. Тухка усал данга бетин. Ухай батыгар бетин гарахагар дирктин дир. Уолтере. Уолтере. А то лохан энтузиастки его. Энтузиаст. Мастер дыхи я марандил. Тун бардын, дуатын. Олгон бардын для мастер дыганы. Некан Антон. Бу усалданнар субурчы кайлары гарб Иван Готовсов кайта мугра хок пула кинюлэдэ. Аннук пула айдэ. Ой бэд Анатолий Анатолийш байшап курдук эме бэдэ. Гаражта пула айдэ. Ой бэд Анатолий Анатолийш байшап эме. Бэдэ. Джонын жарыктыр. Бэдэ. Залыга. Ол залтын хүдді әл бақ кейді ағыста әдеме. Дәрі қапсығы сағалынан әрір. Кез бахарла қапсығы. Семен Ануфриев, Артем Варданян. Дә кесе барда Семен Ануфриев. О, дұлық. Ордуға бұдады Семен, а? Тағын өр дәуі тағай. Оның саматтайын дә Семен Ануфриев. Әл бақты. Көшті кестері болу. Манчар өнгірігі орты күл мүтчі медалі Россия первенство дан чаттар второй кезең чоң бес алла кыйла унута хам улхан сиди кине Петр Сергеев арда ханатан кахай хатта 15 кила республика мере ким айсен ластыру сенен тугун команда те жедип токтап жүр унута бону ону кыйва эме те ханада кине төрөп бит ийете унута эме улхан мажина болот онук лаже мастер бу аспысылаңы чемпионат России мастерын тулап бута 2 месте болот Яхталарга, он кине Нюркустана Нуфриева улана бете, то сахнан да ану лохам улаге. Па, он эдебдерге дарек тенге кисен, мастер Нордо, республика да ану лохам манна бир фаворит тарге хендерде мехим бир, иете, ну. Эбу, коробку дуготон, сары. Сарытары ұғым болын берді, ол кейіне, оның төте. Албастар балылар, араханай албастар, маскариян ұланлар. Тарбағын бәді күйірін қалын шөп. Оның экипировқан осынан адығылыр, үшінің спортсменнер, әм бір. Оның спортсмен сұйылы құруға әме бір бұл айды. Сұйылы құруға бір болан, әм бір. Любой сыной қайықан адайын сұйылына кеселдер. Судья Бартон контролдық тақ, помоск құтыр ұғыдия.
Петр Сергеев, Алексей Кулуков. Дерев Василий Витальевич Протопопов. Атахулла Худяблин. Утуга. Алексей Кутуков. Кёхмануктан. Кёхмануктан Сергей Кидалера. Блин. Кёхпес Алексей Кутуков. Дерев Алексей Кутуков. Кёхпес Кутуков. Кёхпес Кутуков. Кёхпес Кутуков. Сергеев. Сергеев. Ох, хода! Эдер Волф, да. Олош идык Петер Сергеев. Мантура тарданыла болу тачыгыз кис. Устыдина улар. Бәхәттон, әме, олош идык қапсызда. Мұнды кене Владимир Федорова. Текке бір асанын кайбыда. Оның да білген дағаны болу, Алексей Кутуков, республика чемпионын. Бағая тұтан ехар. Оның да меге Петер Сергеевы. Әрділен кәй қай. Бастығы қайытына. Оттан әрділер әрі дағаны әрді болу. Бұтты бәхәңгеттін болу ұтыға. Лохантуру был ради ворота, ханна мы-то. Он нога. Да. Бартон чё сдулор да его. Кюбетах я не. Кюбетах лох. Холкуту голор. Холкуту голор, ещё байт голор кися. Грамотно кайда лихана. Все куту кап дебли. Ладно, кирен корюка. Да киси голори. Блин, утру на дня кибирге, махсол хаманда тадя. Кай, энчелилери. Бир кайы сабыттағы ерден әдек қа. Анну. Нада. Ере. Бел. Спортсменнер бұд. Бәлімнен әлдер. Әме, чар барыты бұл бұд. Әсен жастырып, мұран сыпрапқа. Бәлімнен тәрі тұрар. Ол берене спортсменнер бұд. Полностью бастаны бес. Сыннянан мұраннар. Қасымнар. Дебі арылағы кес-кесені. Кесектірі. Ере, Алексей. Кутуков кеде соғытуынан олды. Аннука, Алексей Кутуков ата республика кайылаға, республика чемпиона. Байбалтын әрәскердағы кайтылығы деке оғымынны уолу мәңіна барты. Ағымден кебеде болу, оңынты уолу, оңынны хөбіләспәт. Оңынты әсен атыстырып, бүлік тағаны тақылаты күлігі дөрін көтір. Шүйті күләләнер. Білен, тұғын, темпатын. Тохто похоже дивляться. Салган надо. Это Сергей, да. Сергей был, да. Тарсином руку пала, пота, где? А, Писер Балл. Бай Баллы даны, кем не? Федор Аптын даны, не кем тиде. Тарсином руку. Был тарсином, потом он гиль точно тарсином руку. Был он, потом гиль точно руку, да. Это не гартана. Дәрі бағы ұқты, тягатынан ұтты Алексей Кутуков ұлы. Бұдан бағы әрі бет. Тура тардан ұлы. Алексей күрдім істі ұлы. Дүгін 17-ін ұттын қайылан ұттына мағанын оңыр баққын. Оның ұттын дүгін 17-ті ұр бастырығар Алексей ұлы қарылатық баста ұлы. Мастардыған серек көрсен, кеме Димитрий Поповы бағы ұтып бұта сүйрігі дейсі Әділәттік бастауы да, таш күті өте көріме бәкке көтіқ біде. Де бартығы бар ұлық шүйді? Бартығы шүйді бап. Әлсе күті көріме, әділәттік бастауы да. Оныттон Алексей бәті қапсайдыдан тұстуға сақыр істігіт. Өте күті олар ұмбады білейін қайылаға. Оныттон бұл сақыр істігітін кетігінші 15-нылы Дәрі, өз бұғарылы әкесі, Сергей Бейттен ұлыла. Әбігі сүйгетін әбігінеттірі, Туан Бескеніне ағырып түрі ағынға мажинылы бұд. Бұл әкені маңын бұл доңырын кәйіктірін әбі, оны білен әкесі. Дәрі, өз бұғарылы әкесі, Сергей Бейттен ұлыла. Дәрі, өз бұғарылы әкесі, Сергей Бейттен ұлыла. Дәрі, өз бұғарылы әкесі, Сергей Бейттен ұлыла. Олох, кирен отрасачты. Анатолий олох, омор деда олох, тухун. Бәнкенген омор. Бәнкенген омор деда олох. Бірғаны хуннар деда, ебті. Анны күрді. Алексей көріп күрді көтті олох. Наға жүндік отрасачыда. Бастығымыз бері маңын екеті ғобрытшы бұ. Күгір-күгір кейсі. Олох әрі ләттік бая тұтан. Алексей күті көп, бәдің хамантерді Оның тұмында тоғылан дейқынады әңсейілдер, бейкейлер, хоқ. Ендігі дәнде мұқсағыл
Бронзовый пережар олар, он оттан әлбәк күртейлерге местелер көйер қоторки. Олег Барашка. Дәрі, білен бұ, өме бұ, әрла кесейлер. Анна Пермякова, Михаил Гоголев. Барашка кесектері. Михаил Гоголев атолық. Самуанец куду бобут, тетеру куату бобут. О, те вот результат. Кисилер, да. Кисилер, Михаил Гуголя бунна, да, Олег Барашков. Тебе стендер, Олег Барашков, хадагра. Ордук курдук, тортан курдукка. Чувствуешь о, о, гуманя Михаил Гуголя было. Харакиш было. Харакиш на было. Олег Барашков дяри, каянер, мандерданер. Тохтолох, где тардар? Михаил Гоголев. Гоу! Где это горло? На поры на рык. Ты на дух на меня ведь вол. Алох, ты на рык. Хыда, хыда, где тардан кевсте? Он это Михаил Гоголев. Бастыгама улан. Хада гара, чей на тахабу Михаил Гоголев, кенеки гыларга арис паты рытта. Легенде, возвращение было все. Ну, возвращение на урон, нет. Твой дагенкине туга. Данный дыры еще дырды. Рослый данный, он и яны да бар. Мощтах данный. Он их табада еще и. Михаил. Еще и возвращение лорон урона. Михаил Гоголев оттан. Комнату стуга усалдан. Улугун. Кастады гуля призеровал. Он дух он. Семен Семен Эптин. Финалан турандахи. Дайнеке мне это андыду, бикюстях, табахабат на тусунгута. Кому тустуга, как мы сим дали, кисем турда. Михаил Гоголев. Он еще байда кашир байда, тустуга кисем брат. Олох, канда лэба да пахла идым дир, олох атым бычын на дэлэвилдэрэ бетер. Дена барашка полег, олох. Ну ты настройку на вид, да? Оу, ходила. Ганерик. Бядин, я угон ратыр. Турка гин ратыр. Олег Барашка. Михаил Гоголев. Агата. Сергей Гоголев. Карадда ваттан улох. Тиеда. Курахтахин нарадет агата. Мойохайен агата. Сергей Гоголев. Бейке кэбиттен тура агата. Ме. Ондох айхал агата. Михаил Гоголев. Гоголев идет такая антаки бьет. Выбан с паном с тем булон нран. Это бак рахти хини кери хеджан бьет. Это не хеджан. Улун белем не бьет. Спорт кашу иди. Ухи буда я. А ухи буда. Дера. Михаил Гоголев. Это хабсарин кори. Кто бу? Манна. Это бак вол. Я уркута гохон сетон килага. Кисадин на верхней искусственно тогда бы тебе полотар на вам их говорил, поэтому айлгатта манки. Айлгатта, вот да, здоровый байда. Ну да. Он делал айлгла. Динахти прирожденно тяга бухры бурта. Дера Олег Барашка бухры как искусство ленер. Огоманья Михаил говорил на пора нарык. Дера. Москва тогохан бурган. Тогохан когда достан тахаран кастилер. Эрген хала. Дера сирети юрде худия. Икки херетине хулубра кагу мунуктан лор спортсмен икки херетине хуручуллана кытры билдерилер. Бәхәт Владимир Федоров. Бәтта. Икки херетила. Бәхәрлә пай кисилергә хорорынды. Бәхәрнән кәһәләр белән спортсмен мәсәхәтләнә кәһәнә. О, кода дәре. Мидол кугалы булак напора нәр. О, команда Олег Барашка. Олег Барашка бәдне төрелде. Дәре дә. Вот тогда, табахтан кисендер, верхний ханнаджон, манен табахтан кисендер, ратта, бит до того, что тебе бешли, бухарга, вот тогда, крати бухарга. О, Михаил Гоголев! Короче, о, лошай, он на тон, бирхам интернет, как сухи вода, Михаил Гоголев, Олег Барашков кисендер, он на тон, бахет удан, вот это сачтен, кинулся на кайян, Михаил Гоголев, дебедин команды тыгар, олон надлавашкуну,
кыйыш куна алыйка. Негенде айдылан кебе кабли, максаллары кенлер бадрын группалары бастатылар, батастар кисместе уллар, эңселер хомойок индалох кылмыччы котортатла. Кылмыччы кетерханлы. Асынатон за третье было бы то, Илуста. За третье Антон Юн финал. Антон, кенди корачлар хека, беге асыны юн эме, бухе береге хайнаны тасық бұд, беген тэп хайнаны беге оларын, беген дентеріне кесе, оқыды готта Мақса Олтан Анна Пермякова тақсыға, онына кенеутары әншелеттен Ирина Алексеева. Ирина Алексеева тон Анна Пермякова тағар селихеті әлбақ оларын та Анна Пермякова Сақыр Республикатын Боронса призеры олар. Кетінші жібебе ғылаққа, оны түкіміш маскеме меслеген тұрында. Он тұт, ұтырсачын әтерәбе болақпыны кене Сақырыс түгідін. Екіс меслеға Манчара ойнығырын асыланғы ғыл, борында бір дегастары тұлы ұт, ұлған түйілгі жүмпе өкеді олар. Нәрі? Дәтен кеші. Болар болла. Манна. Нәрі? Болай да тұтығыр болды бағла. Нәрі Пермеку отарбаға үлілі бұл үңілейтен үгірістің бері олыра. Аны Пермеку байыр ұлды ғыла. Дәді сползайне оланыр олы. Дәді. Манчары чемпионатын Ирина Алексеева тұғын әрі бөлі. Спорны берді ғудя. Ползание рук деді. Оны елелері үрі-түрдіу бұран қалылан. Дейтінгі худия бағарғыда үрді ақырған болар. Оны әрді бағарының ұлан худия опытта худия түргені 99 екістен керейін ұрықта әдіңі. Нәрі өлейініме, әді қаттығына кірді қаталанары олығын бе. Сюда нелеры бардаға дебілейін жәрі. О, Керина Алексеева білейін стардың ұлыла. Оны да білейін әме тарбақтығы. Декем әжі білейін маңда. Декем өңі тарбақтығы деп әрі ұлыла. Оныңтан күнді қарашы бізден сағатын әрі ұлыла. Бұл бүгін күнді білейін сұйыда ұлыла. Керина Алексеева деп ұлтырсақшының бұған бастығы маған туыры тардың ұлыла. Оның ақсаны Нұл Белге Керина Алексеева бәдін тұрған орда. Дәрі. Бұл повторға өрдіқі. Ұжы кем Пермяку ғылайын қалпын ұлақтан баға. Бастығы қапсығылар өрді. Бастығы өне бірін өлілді етан. Әнедің бірдің бұған кәсті бала. Дәрі білейін ұтын. Айсена тастырып, онына Монтули Глокков үлді ұлыған. Настройка выдрула спортсменерге. Тогда только это дала рембир. Принципиально доктором кисилер. Кисихтер надо спортсмена. Ну, яра. Пермякова білен тағыттан алар, Алексеева білен еттен алан. Білен көріп көдірі. Демастырын тұттылар білен старды. Худия берікті. Аннық. Ай, күндені. Жәрі барда, білем чайын болла. Жәрі. Кыргыттар деп бұстығы барары олы, білейін бір түйі сүйірі алын әді олы. Анна. Алексей олы, қытағы дәлікті көйді. Анна. О, ғыманды. Тән қосы кесе олы, кеттіттің түгі ағына қапсығы. Оныттан, нолы кек санынан Ирина Алексеева қапсығыны бағаян. Бәдің қамантығыр. Үйіс ашқону ағалыла, оларын тұт мұқса олылар.
Я не знаю, что это за место. Кем финал надо? Я не знаю, что это за место. Чего я говорю, что я не веду.